Hello, my lovelies. It is time for the penultimate episode 11 of My Romance Scammer. I cannot believe we're here. I can't believe we're running towards the end. I've overall very much loved this series. I've loved these characters. I've loved our boys in this. Like, they have done an amazing job. And I kind of love that we're getting like to see just sides of them that we have not seen before. Um, and so yeah, overall I love it. I'm excited to see what's going to happen with Bai coming back to going back to his family's business, a little bit being more open of about getting Tim back or staying with Tim, I should say, and getting to know Tim on an actual realer level. Of course, North and you have been cutie patootie since the beginning. I think if I remember correctly in the preview, I think you was thinking about reproposing to North. No, wait. I don't know why I always confuse their name. Yeah, no, reproposing to North, or really not reproposing, proposing because you proposed to him, or North. Y'all, for real, like I feel like with those two, I don't know why I have like just y'all know I have a mind of a goldfish and I can't retain shit. But for whatever reason, I always want to say the opposite, so then I confuse myself. Um, yeah. So we know that North proposed to you at the very beginning, but now we're gonna get to see, I think, you wanting to propose to North. So we shall see. And they've tested their relationship. They've stayed strong. They obviously take care of each other. And they've kind of made each other better people, and so I just really have been enjoying their arc a lot. And I really much love Tim and Pies as well. One thing I will say about these pairings, what I really do love about them, is how much they help each other. It's so good to see. But anyways, without further ado, let's get into episode 11. And I do apologize, like I'm kind of running on fumes today. Did you just break it? แค่ใดตกเองอ๋อเออนั่งก่อนไหมเดี๋ยวผมได้ให้ It's because they don't. I want one of these so much, but I just don't want to spend that much on it. I'm just like, do I really want to do that? Like, I can find one that works just as well, that doesn't cost as much. He's literally only blow drying the tips that got wet because nothing else got wet because the rest is styled, and you can see that. Ah, Junior. I love these two. น่าจะแห้งแล้ว He was there for like 2 งั้น seconds. เดี๋ยวผมไปนอนโซฟาห้องอยู่นะโอเค He got this big old house, and you're in this big apartment, and you're making him sleep on you's couch. Wait, he said you. Isn't it North's technically North's couch, not you? Do it. You're so in, like, y'all are so in love. Not getting like all like he giddy over letting him brushing your hair or not drying your hair. It's kind of cute. Like, they're like, obviously they're starting over, but it's cute to see them going back, even though they've already passed some of the stages, into like this cute mode. It's adorable. You know who's bad? It's like, ทำไมไม่รอพวกมึงไปอ่ะไม่ไหววะโมย
ดีเกินเดี๋ยวเลยเถิด อ้าวแล้วทำไมเลยเถิดไม่ได้วะพี่ ไม่ได้ แค่นี้เนี่ยความสัมพันธ์กู2 คนก็ซับซ้อนแล้วตายห่าอยู่แล้วซ้อนอ้าว พี่รักเขาเขารักพี่มันแค่นี้เองนะ เออสำหรับไปอะนะ ความรักกับการให้โอกาสเนี่ยมันคนละเรื่องกัน งั้นก็เท่ากับพี่ก็แค่คนคนหนึ่งที่ตามจีบคุณไปงั้นหรอ ก็ใช่ งั้นใครก็จีบคุณไปได้งั้นดิ มึงจะพูดให้มันเป็นลางขึ้นมาทำไมเนี่ยฮะลำพังเวงไม่มีคู่แข่งเลยยังไม่รู้จะสมหวังหรือเปล่าเลย แล้วบอกไว้แค่ไหนอะตอนเนี้ย Shoot. กูอยากแต่งงานกับไปว่ะ Oh? Damn. มาเลยเหรอ เอ้ยตอนกูจดทะเบียนกับไปอะกูรู้เลยนะเว้ยว่าเราคือคนสำคัญของกันและกัน ทั้งในชีวิตและทางกฎหมาย มันคือการสร้างครอบครัว ไม่ใช่แค่แฟนกัน เรื่องนี้ เราจะแต่งงานกับคนคนเดิมไปถึง2 ครั้ง Yes. Why couldn't you? I don't think he meant that like he was just saying that. I don't think he actually meant. I need Om to like sit properly. Rhetorical, that's the word I was trying to use. I think he was like rhetorically asking that question. Like he obviously knows you can, but cuddly. That is not a good way of like it's very Kunti and Peach. It's like this big. Like, how are you supposed to know that? คิว ครับ เมื่ออะไรเนี่ย คิดเร็ว ห้ามโกหกนะ He said, I want to put a ring on it. หรือว่าคิดแคมเปญอีเวนต์ใหม่อยู่เหรอโห นี่กะจะเอาใจหัวหน้าแผนกอ๋อ คิดอะไรอ่ะ บอกน้อยบ้างดิ พี่คิดเรื่องการแต่งงานนะครับ หรือว่าพี่อยากทำโปรกับแผนกตกแต่งบ้านเหรอ Oh my god, they're matching. ตอนคิดยังไงกับ They're matching ties. เอาจริงนะน็อต Okay. คิดว่ามันไม่เวิร์กอ่ะ อะ มันดูเฉพาะกลุ่มเกินอะน็อตเองยังไม่ยินเลย ไม่อินเลยเหรอ การแต่งงานสำหรับน็อตมันเป็นอะไรที่ไม่โรแมนติกไปแล้วอ่ะ มีแต่ข้อกฎหมาย ถ้าตินเนี่ยน็อตขอบาย ครับ He said you kind of ruined it for me, sir. Oof. Could never be me, though. In a white suit? Babe. That's wild. I would have stained it just walking into the damn building. Somehow. เวอร์เกิน แค่กลับมาทำหัวหน้าแผนกเล็กๆเอง ยังไม่ใช่ CEO ซะหน่อย ไม่ใช่ของเขานะ Sorry. It's... เชิญครับ Kun. Or Kua. That was ว่า his... แล้วต้องชอบอย่าหายสิไปกลับมาตอบก่อน
ฮัลโหลยูมึงอยู่ที่ออฟฟิศปะมึงช่วยสืบให้หน่อยดิว่าใครส่งช่อกุหลาบมาให้ไปอ่ะส่งกุหลาบแดงมาแสดงความยินดีเนี่ยนะ ไม่อ่ะต้องบอกกับไปดิอ่ะ He looks fucking good in this suit though. ยูโน้ตบอกแล้วใช่ไหม ครั้งแรกโน้ตสัญญาโน้ตจะเคาะประตูอุ้ยสวยเลยอ่ะเนเกอร์เฮียไปอะครับ ใช่ บอกแล้วใช่ไหมใครเขาส่งกุหลาบแดงแสดงความยินดีกัน Backpack. ถ้าชอบว่าไปทำงาน Bruh. ถ่ายรูปไว้เห็นมันสวยดีครับเผื่อสั่งบ้าง ดีเลยถ่ายเสร็จแล้วส่งให้เฮียบ้างนะ โอเคครับ มืออยู่ไหนอะมือฮะอย่าบอกนะมึงโอบอะเฮ้ยมึงมาได้ไงเนี่ยมาทำอะไรพอดีรถติดอะแวะมาฉี่หัวเกมบ้านกูไม่ใช่ปั๊มนะเว้ย That's a gas เครียดอยู่เครียดเรื่องอะไรอะ Oh, arm looks fantastic. แฟนใหม่เหรอไม่ใช่แฟนใหม่เว้ยแต่ว่าแม่งตามจีบอยู่ไอ้เกื้อมันเล็งไปไว้ตั้งนานแล้วก็ถ้าเป็นกูเล็งไว้อะกูก็จีบตอนนี้แหละเลิกปุ๊บเสียบปั๊บโอกาสสมหวัง 80%นี่มึงมาทำไมเนี่ยฮะคนรอมใจเสียเว้ยแล้วมึงจะรออะไรนักหนาวะฮะทำกับเขาขนาดนั้นแล้วอะอยากจะต้องให้เขาเป็นคนเริ่มต้นใหม่อีกเหรอกูก็ต้องรอให้เขาพร้อมก่อนไงไอ้ทึมมึงฟังกูนะคนก็เสียใจเขามี trust issue ตอนเนี้ยคนที่เชื่อในความสัมพันธ์นี้มีแค่มึงคนเดียวเพราะฉะนั้นคนที่ต้องหาทางเริ่มต้นใหม่ให้ได้ก็คือมึงค่ะไม่ใช่ไปแล้วทำไมมึงเพิ่งมาบอกกูเนี่ย So I thought you knew this. Thought you were smart in this. กูถามเลยดิถ้ากูไปหาเราเนี่ยน่าเกลียดปะ Did you ever care about being rude? นี่มึงหน้าไปเหยียดเอ็มพายอยู่เหรอกูถามจริงโว้ยยิบ My thing is like, really quickly, you guys. My thing is, if he wants to make, I feel like going back and starting over, you're gonna have to deal with this anyways. So you either push through and go and make your moves and go back into where you caused the most problems, or you just kind of sit, like, you let it go. You know what I mean? I mean, I kind of like that Tim wants to wait and make sure Pie's ready, but at the same time, I do agree with, what was his name, Prem's character. Like, I kind of agree with him. He's like, you're making him wait around when you know he still loves you, and you know he has trust issues. You're gonna have to make the first move to like gain his trust back. Does that make sense? And so like, I'm like, I get him. But really quickly, I wanted to pause earlier, but I was too busy laughing. North and you are a hot ass mess, but I adore them. And then I think Poon and have been doing like a fantastic job. Like they're just like, it was them just being like very not subtle. The fucking taking of the photos is wild though. Like before Ku asked him to like, oh, take the photo, like they were just like this is fucking hilarious. A hot mess. A whole hot mess. เราอยากได้บูธขายบ้านตั้งวันนี้โซลันกิจกรรมเดี๋ยวเราดูทำเลตั้งบูธให้ Excuse me. เชิญครับมีอะไรกัน อ๋อน้องกับพี่ยูแค่อยากศึกษางานฝั่งลีสซิ่งอะครับ ครับ น้องพี่ยูนะ ใช่ครับ เอาสิครับ
They're a hot mess. I'm sorry เอาเลย if I ไปต่อ peeked. นะครับ If I, หลัง if ที่เราตั้ง I. บูธเสร็จแล้วมีนาโนที่นี่ I'm sorry if I peeked Mike. เราคิดว่าเราน่าจะเปิดช็อปไปที่นี่เลยเดี๋ยวนะครับ ขายบ้านในห้างเนี่ยนะ ทำไมอะตัวสลอยยังขายได้เลย แต่ว่าสมัยเนี้ย คนเขาไม่ค่อยอยากได้บ้านกันแล้วนะครับ มันไม่สะดวกเท่าคอนโดอะ รู้ไหมเวลาเฮียเจอคนถามแบบนี้เฮียทำไง ขอร้องอะไม่เอาแล้วนะ เราจะมาเล่นเกมโยนโลเทนนิสกันกติกามีแค่ห้ามทำตก แล้วมันเกี่ยวกับบ้านยังไงอะครับ เลิกฝึกเนาะพูดโอ้ยไม่เห็นไหมล่ะแค่เราโยนลูกเทนนิสในพื้นที่ที่มีข้อจำกัด แค่นี้ก็เครียดแล้วแต่ถ้ามีพื้นที่ที่กว้างกว่านี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเลยเนาะ My question would have been like, why the fuck would I be throwing a tennis ball? ทุกคนเห็นไหมว่าความสุขของคนเราเนี่ยบางทีก็ขยายตามพื้นที่ที่เราใช้อิสระในการใช้พื้นที่เนี่ยเป็นสิ่งที่บ้านในชนะคอนโดอยู่ ฮะโอเคน้องหลังนึง ขายนอนได้หลังนึงละงั้นวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่า แต่ว่าลูกสุดท้ายไปรับนะไม่เอาเราไม่เล่นไปรับ Tim. โอ๊ยเฮีย ไปไป เอาเจ็บตรงไหนเหมือนขาเพชรอะ ไปเราขอดูหน่อย ไอ้เฮียก็ไม่ต้องเฮียเดี๋ยวผมเลยผมนอน พอแล้ว แค่นี้เราเดินเองได้ ไม่เอา เอาไปไหน I fucking love ที Nor. มที่ไปขาพลิกอะ I fucking love Nor. ขอโทษนะเฮีย ทีแรกจะให้ขี่หลังพี่ยูแล้ว แต่ห่วงอะ ผมไม่ไหวแล้วเว้ย You know, one of these days, GMM should really put, ขอโทษนะครับรบกวนแลกบัตรก่อนด้วยนะครับ คือพอดีผมไม่ได้เอาบัตรประชาชนมาครับ เป็นสำเนาได้ป่ะครับ ไม่ได้จริงๆครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือผมเป็น ไม่ใช่ คือพอดีผมกับไปครับ เป็น ไม่เป็นไร คนนี้แขกของผมเอง ต้องขอโทษด้วยนะครับ ท่านพอดีผมเพิ่งทำงานนะครับเลยไม่ทราบ ไม่เป็นไร sorry, it was just, I completely lost my train of thought. Have they ever decided, why haven't they decided to put Mix and Arm as like siblings in a show before? Because I see it. Is it just me? ขอบคุณนะครับที่พาผมเข้ามา แล้วก็ขอโทษสำหรับทุกเรื่องเลยครับ Because I ain't trying to hear your shit. ฉันไม่นับคำขอโทษปากเปล่าตอนบังเอิญเจอกันเป็นการขอโทษ And random elevators. แล้วเรื่องของนายกับไป คุยกันแล้วยังว่าจะเอายังไง ผมว่าผมจะลองขอโอกาสจากไปดูครับ ผมจะพยายามพิสูจน์ตัวเอง เพื่อให้ไปกลับมาเชื่อใจผมอีกครั้งครับ กับไปนายใช้ความรักพิสูจน์ได้ แต่กับฉันน่าจะใช้อะไร อะไรสำคัญที่สุดในชีวิตนาย ครอบครัวครับ ถ้าอย่างนั้น ก็พามารู้จักกันหน่อย หวังว่าคราวนี้จะเป็นของจริงนะ
Junior is so handsome. เฮ้ยคราวหลังเนี่ย หามุกปืนนอกจากลูกเทนนิสได้แล้วนะ เชิญครับ The way he walks into this apartment. I mean, to this, อยู่ไรมาบอกว่าไปเจ็บขาเขาเลยเป็นห่วง เป็นไรมากปะเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ผมทายาให้แล้ว โอเคไหมไปหาหมอหรือเปล่าเดี๋ยวเขาพาไปให้หมอไป เวอร์แล้ว ไปแค่วิ่งล้มเอง ไปใกล้ถึงเวลาที่เราจะร้านอาหารแล้วนะไปไหนกันอ่ะ ก็ไปคุยงาน แล้วก็ทานข้าว อยู่กับน้องก็ไปนะ เขาไปด้วย คงไม่สะดวกอะครับ ฮะ พอดีว่าพวกเราไปคุยงานกัน ไปก่อนนะ เดินหน่อยไหมเดี๋ยวเขาช่วยไปอยู่ ไปเดี๋ยวเราดูแลเองดีกว่า We're just walking him in here. It's so ตาม ridiculous. ไปช่วยดูแลไหม ผมก็ดูแลไปได้นะครับ ไม่ยุ่งสิครับ ใครกันแน่ไม่ยุ่ง ผมก็ไปอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว คุณพิมพ์นั่นแหละครับ มาถึงไหน พอไม่ต้องมีใครดูแลผมนะ Oh, ผมดูแลตัวเองได้ that. ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ คุณไปคะรอนานๆได้ค่ะ เฮียรอนอนด้วย The title's hot, so. But ตามไปไปเลยนะ อย่าให้เกื้อมาลุ่มล่ามเด็ดขาด ที่สำคัญ ห้ามไปเมา ถ้าไปเมา มึงต้องเป็นคนพาไปกลับห้องได้ไหม โอ้โหขนาดนี้ไม่ไปรอข้างหน้าห้องเลยอ่ะ ไอเดียดีมากทำนี่อะไรขี่กันเลยมาเอาจริงดิ ไปแล้วเก่งมากไอ้น้องเขยไป good luck, brother-in-law. I love it. ฝ่ายกฎหมายของเกื้อจะฟีดแบ็กมาให้เราเรื่องสัญญาได้วันไหนนะ ถามได้ตอนนี้เราเลิกงานกันแล้วนะ อ้าว ก็เมื่อกี้ชวนมาคุยงานไม่ใช่เหรอ เฮ้เดี๋ยวเราฟีดแบ็กให้ภายในวีคหน้า จบแล้ว งานที่จะคุยอ่ะผมนอนมีเพื่อนแบบนี้นะ พี่ถึงตายเลย เพื่อนไม่จริงสุดอ่ะเฮียไปดูไม่ออกจริงดิ Oh, he sees it, but he's not interested. Maybe. I don't think he is. สองคนนี้นี่ยังคบกันอยู่เหรอครับ ครับ เฮียเกอร์มีอะไรจะถามปะครับ ถามมาเถอะ สีหน้าดูสงสัยขนาดนี้ งั้น ผมขอถามตรงๆเลยนอเฟนคือทำไมยังคบกับคนที่เขาเคยมาหลอกเราได้ครับ แต่ถ้าไม่สะดวกตอบเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ Oh, come on, North and you. Come on, pull through. Because I want Pi to be ไม่เป็นไร like, ครับถามได้เพราะว่าพี่ยูเขาพิสูจน์ให้เห็นมั้งครับว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ แล้วมันให้อภัยกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไม่ง่ายหรอกครับ ใช่ครับเขาผิด แต่ว่าเขาก็พยายามแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปน้องเองก็พยายามที่จะให้อภัย ถ้ายังรักกันยังอยากอยู่ด้วยกันอ่ะ มันก็ไม่มีทางเลือกอื่นไม่ใช่เหรอครับ ooh.ผมเลยแฟนพูดขนาดนี้ถ้าเป็นผมอะผมขอแต่งงานแล้วนะ ครับ
Yeah, it's up to Pai to really be. Does he see a difference in Tim, or can he trust him? And is he willing to forgive him? กี่โมงแล้วฮะแล้วทำไมมึงกลับเอาแล้วพี่มาได้ไงอ่ะก็มึงบอกให้กูมารอนี่แล้วทำไมน้อยเมาขนาดนี้เนี่ยอันนั้นไม่ได้เมาแค่กินแป้งเยอะเลยง่วง Food coma. แต่คุณไปนะเมาเละเลยพี่ให้คุณเกิดไปส่งที่บ้านละไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างนะโอ้ไม่มันไปส่งทำไมเอาผมดูแลน้องวายปากเลยไม่เคยได้เรื่องสักอย่าง He's so lying to him. He's so lying to him. Is he? Oh. Oh, he wasn't lying to him. I thought he was lying to him. But this is good because Kua needs to confess and know that it's never gonna happen, and Pai needs to be like, I still love Tim. Doom. That. Also, asking him now okay, hold on, really quickly. I'm talking a lot in this one. But for Kua, I don't like. Do you think it's the right time for him to have said this to him? Do you guys think? I don't know. I think like. I don't know. I don't think I would be ballsy enough to ask him like to give me a chance. And the reason, this is my logic behind it. Like if I was Kua, like you had already never confessed. You saw your best friend fall in love with someone else. You saw like the destruction of the marriage. You were there to offer some advice and help and kind of like make sure he was okay in a way, right? Because we didn't see much of him doing everything, but I am under the assumption that he gave him advice, gave him back the land so that he'd have some assets. Like he was there in some way, right? More than his family was, besides North, obviously. And so and then months had passed, because if I remember correctly, I think they said it was like months. And in that time frame, besides going to the bakery once, he didn't, because actually when he went to the bakery is when he gave him the assets. Besides that time, I don't think like he like pursued him or kept active, like not watch, but like, you know what I mean, like tabs on like how his best friend was doing. So my thing is like, it'd be something different if he like could see, like, just assess the situation, see how Pai was doing. Was Pai even open up to wanting to date other people, or like, getting over Tim, or if he was there, he would have seen that Tim was still around. They were still kind of spending as much time as they were before, right? And assess the situation. I feel like if he had been there and seen all that, then he wouldn't, maybe that would be have been the time. Not obviously not fresh off like the failed marriage, or hell, he could have even done it like, I mean, I know he was just doing it to like get back at Tim, but when he was like serial dating, like he could have mentioned, not necessarily ask him at the time, but like told him, like confess for his sake. But doing it now, knowing that they still have like, they're still there, there's still feelings, they're still lingering, they still hang out, they still talk, even though in the other beforehand, like I said, the time that I was saying he should have done it, they were still doing that. They were, I think, less close. Does that make sense? Like Pai was still actively upset, so like I feel like that might have given him a chance to see a different side of Kua. But in this case, you can see that he was just like, it's the way Pai interacts with Tim now versus how he did like a month or two ago. You know what I mean? That's what I mean. Like he had a certain open window and he didn't take it. On top of all that, I don't know if I would want to like risk it. And I might have just confessed to get that off my chest so that my friend known, but I don't think I would be like, will you give me a chance? Does that make sense? I don't know. Maybe that's just me. But then again, like,
if you don't say something and you don't shoot your shot, then you'll never know and you'll be forever like wondering, you know? We shall see how Tim handles this and we'll see how Pai. Like obviously I don't think Pai feels that way for Kuo, but maybe he needs this to see like can he trust him? Can he like him? Like again, you know, like should he give him another shot when he has another opportunity with someone that he's close to and has trust with? You get what I'm saying? So I don't know. We'll see. แฮะไม่ทำหน้าเหมือนที่ผ่านมาดูไม่ออกอ่ะดูไม่ออก For real? เราชอบไป 10 years? Oh no, sir. I definitely wouldn't have done it. 10 years? 10 years? I would have done that. ไป That's enough of an answer. He's like, what are you doing here? ไปเมาอยู่อ่ะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรตอนนี้ได้ไหม เราไม่ได้เมาขนาดนั้น แล้วคุณน่ะเป็นคนยังไงวะ อุ๊ ถึงได้มาสารภาพรักคนอื่นขอโอกาสจากคนอื่นทั้งที่เขายังเป็นแบบนี้อยู่อะแล้วคุณนะครับแล้วคุณยังไง I mean, yeah, แล้วบุก don't. คอนโดแฟนเก่าเดินไม่กลัวไปอึดอัดนะครับ ไปไม่เคยอึดอัดกว่ากูคุณทิมครับ ที่คุณทิมทำอยู่เนี่ยมันเหมือนผู้ชายขี้แพ้ที่รอความจริงไม่ได้ เพื่อพอแล้ว เดี๋ยวเราคุยกับเขาเอง I don't know if he should have said that. พูดได้ใช่ไหม เราโอเคเพื่อกลับไปก่อนเถอะ Oh, I don't know. But also, Pai got two fine ass men fighting over him. Let me shut the fuck up. I don't know. If I was Pai, I'd be like, do you have the right to barge in here and to be like ทำ demanding? ไมต้องทำแบบนี้ด้วย Because they are on ขอ thin โทษครับที่ล้ำเส้น แล้ว ice. ทำไมต้องมาชด He's like, I'm not being sarcastic. เขาไม่ได้ประชดเขาล้ำเส้นจริงๆที่เกื้อพูดมันก็ถูกอะเขาเป็นแค่แฟนเก่าไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ แต่ไปไม่ได้มองทีมเหมือนที่เกลือมองไง Yeah, what? How do you ำ see ไป him? มองเขาแบบไหน I'm just like laughing because I'm asking the question before they can say it. ไปไม่เคยเลิกรักทีมได้เลย แต่พอจะกลับไปเชื่อใจอีกครั้ง มันก็กลัวขึ้นมาทุกที เขาว่าเรื่องนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อพิสูจน์มันเลยนะ Ooh. เขาขอกลับไปคบกับไปได้เลย ทีมไปว่า วันนี้เขาไปคุยกับกงแบบมาแล้วนะ ท่านบอกให้พาครอบครัวทีมไปทำความรู้จัก ฮะ ถ้าไปรู้จักเขาครบหมดทุกด้านแล้ว ถ้าไปยังอยากจะมีเขาต่อเรากลับมาคบกัน He knows how much his grandpa แต่ถ้า means สุ to ด him. ท้ายไปเลือกคนอื่นหรือเราสองคนเป็นได้แค่เพื่อนกันนะ That man was never your friend, though. เขาจะไม่ล้ำเส้นไปอีก แล้วเขาสัญญาว่าเขาจะพยายามเป็นเพื่อนที่ดีไม่ให้ไปกังวลโอเคไหม Is that Junior?
It sounds like Junior, but I was like wondering in the harmonies, is he just doing double harmony? Like, are they harmonizing him to doing different tones, or is someone else featured with him? I'll be gagged if it's Mark too, though. But that song. Sorry, y'all. อะไรผมอยากขอน้องแต่งงานนะยินดีด้วย Ah, congrats. Oh, I hope you give me. อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สนใจเครื่องประดับชิ้นไหนดีคะ ผมอยากดูแหวนแต่งงานครับ ได้ค่ะ But does he want a wedding ring? อาทิตย์บอกกับน้องสิผมขอดูเซตนี้หน่อยครับ ได้ค่ะ เท่านั้นครับ ขอดูเซตนี้ด้วยได้ไหมครับ ได้เลยค่ะ สวยทั้งสองแบบเลยนะคะ ค่อยๆ ตัดสินใจเลือกได้ค่ะ I actually like that band. I think ลอง it's ส่ง cute. ให้คุณแฟนดูได้นะคะ อ๋อ ไม่ใช่ครับ พอดีผมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับ โอ้ยขอโทษนะคะ งั้นแสดงว่าคุณแฟนไม่ได้มาด้วยใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าได้วัดขนาดของแหวนมาหรือยังคะ Like this. อ๋อ He's gonna be ขอ like โทษ this. ครับ ประมาณ That is not a proper way. ข้อนี้ครับ ขอเบอร์นี้เลยนะครับ ได้ค่ะรอสักครู่นะ ครั คะ บผม ไม่ทราบว่าคุณผู้ชายรับสักวงไหมคะ Does he remember his size? ถ้าไปยังอยากจะมีเขาต่อเรากลับมาคบกัน แต่ถ้าสมมติให้ไปเรื่องคนอื่นจะไม่ล้ำ Stylist. เส้น Kopunka. Cause this outfit on Mark. Ooh. เชิญครับ คุณไปครับ ผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณไปครับ กับฉันเนี่ยนะ ครับ คือว่า ผมอยากแต่งงานกับนอตครับคุณไป แต่ถ้าคุณไปยังไม่ไว้ใจผม ผมสามารถทำหนังสือสัญญาแบ่งทรัพย์สินทุกอย่างได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของผมกับนอตมันเกินกว่าคนเป็นแฟนกันแล้วครับคุณไป I love his scowl. ทำไมอยู่ๆอยากแต่งงานอีกครั้งล่ะ ผมคุยเรื่องการแต่งงานกับพี่ทิม เขาบอกว่ามันคือการสร้างครอบครัวของเรา และหลังจากนี้ เราจะเป็นคนสำคัญของกันและกัน ทั้งในด้านความเป็นจริง และทางกฎหมาย ผมเห็นด้วยมากเลยครับคุณไป เฮียว่าน้อตโตพอที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองได้แล้วนะถ้าน้อตตกลง เฮียจะคุยกับอากงให้ เฮียนะครับ ต่อจากนี้เรียกเฮียไปแล้วกัน ครับ เฮียไป I'm gonna cry. I don't know why I got emotional. He's like, bitch, I said, call me. He's, get off. He's very much. What if Tim and Boom walk in? They're gonna be like, what the fuck is this? I love Brick's like face, the แฟ side น eye. ของผมเป็นแบบนี้ครับเฮีย You're telling him your plan. Come on, Madeline. น็อตเฮียหาตั้งนานเฮียว่าจะชวนไปดูบ้านตัวอย่างสักหน่อยอ่ะเผื่อไอ้น้อยช่วยทำโปรโมท อ๋อ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวน็อตโทรตามพี่อยู่แป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่เป็นไรหรอก ไปกัน2 คนก็ได้เฮียคุยกับหัวหน้าให้แล้วนะเขาโอเค ไป อ๋อ ครับ ไปคุยกันดีกว่า ไป เร็ว โอเคครับ Not this fucking house though. ช่วย Louis! มันก็เหมาะกับยูโนตดีนะ หมายความว่าไง ก็หมายความว่ามันดูแบบเบสิกน่ารักจริงใจไงครับ That is very much them though. It's very cute. Like it's a very เรากับน้อยใกล้ถึงแล้วนะเกื้อกับน้อยใกล้ถึงแล้ว ทุกคนพร้อมนะ ยูน้องจะถึงแล้วนะตัวเสร็จยังอ่ะไม่นานยังแป๊บจะเสร็จแล้ว คุณเร็ว I love Tim. He said, "Who? Who just texted you?" นี่เฮียรู้จักบ้านหลังนี้ด้วยเหรอ อย่าบอกนะเฮียก็เป็นสแกมเมอร์อีกคนเหรอ เฮ้ย น้อยหายใจเข้าลึกก่อน ลองเข้าไปข้างในดู ลองกันดิ Oh. Does he want to get married? It is. It's so simple, but so cute. Also, in this house is crazy though to propose to him. But I guess he's like, this is, even though it started. Stop! I'm gonna cry. But go get out of this house. น้อยให้โอกาสพี่อีกสักครั้งนึงนะพี่สัญญาว่าจะดูแลน้องๆให้ดีที่สุด Stop! I will cry. มาทำให้เป็นบ้านจริงๆกันนะ Not buying the house and making better memories of it. What if he says? Stop. I'm such a baby. นี่นะครับ Aw. Why am I crying? I'm a baby, y'all. Y'all, I think I just really love these two. No, not bringing that sign out now. It's sorry, you already said yes. Why y'all bringing it? มึงตอบไวจังอ่ะกูทำป้ายตั้งนานอดใช้เลย ก็กูทักเขาอ่ะ Oh! I love these ถ่ายรูป two. กันดีกว่า โอเค ครับ But Kua being there is fucking crazy. ถ่ายรูปกันหน่อยครับ โอ้นี่สาเหตุที่เรียกเฮียมาใช่ไหมเนี่ย Yes. เปล่าถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปดีกว่า What did Tim say? ถามเรื่องคุณเกลือถ่ายรูปดีกว่าคุณเกลือมา ถ่ายรูปกัน Bye. มาวิดีโอด้วยมา พูดพร้อมกันนะครับว่า he said yes โอเค one two three he said yes Oh, cute. Get the fuck out of here. เอาโพลอยมาด้วยถ่ายโพลอยดีกว่า มาพี่เกื้อมาถ่ายด้วยกันสิ Oh wait, that was cute. Them kissing. เกินเต็มไม่พออ่ะเธอเกื้อมันไม่เห็นนะย่อลงหน่อยได้ไหม
让你 พร้อมกันนะ he said yes นะ1 2 3 he said yes เราใส่นี่แหละ ทิ้งเลยนะไอ้เพียวเอามาให้แต่งแชร์ ผมช่วยครับ ไม่ต้องหรอกกลับไปฉลองกับน้องเถอะ แล้วก็อย่าลืมโทรบอกอากงด้วย เดี๋ยวเฮียหาเวลาว่างๆพาไปสู่ขอไปนทางการอีกที ครับผมงั้นก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่ให้ผมกู้ซื้อบ้านกับเฮียครับ He said what? เดี๋ยวนี้เรียกว่าเฮียแล้วเหรอ พูดประโยคตั้งยาวจับใจความได้แค่เนี้ย ยังไงน้องขอบคุณมากเลยเฮียไปเฮียไปมาพี่ทีม ไปครับเฮียได้ไหมเดินพี่แล้ว จับได้ไหม เดี๋ยวผมไปส่ง ยังอ่ะ เดี๋ยวเราขอคุยกับเกื้อก่อน He's like, fine. เกื้อ Oh, in front of him? In front of Tim? That's crazy work. Yeah, tell Tim to leave. อ Cause อกไป like, รอข้างนอกก่อน yeah. It's the way he goes. It's because I think he knows. He knows. ที่เราเคยบอกว่าเราชอบไป เราขอโอกาสจากไปมีคำตอบให้เราหรือยังอะ Oh my god, Mark. Sweet Lord. Oh, I love this character for Junior. จะไปไหนอ่ะ ไหนบอกจะไปส่งผมที่บ้านไง ไม่ได้กล่าวกับไอ้เกื้อเหรอ เห็นเมื่อกี้จับมือนี่ โมโหอะไรเนี่ย He's a jealous man. ไหนบอกจะเป็นเพื่อนที่ดี ถ้าผมเลือกคนอื่นไง เดี๋ยวเป็นให้ ดีจนไม่รู้จะดีไงเลย เดี๋ยวขอไปจัดการตัวเองก่อนแล้วกัน ผมปฏิเสธเกื้อไปแล้ว ผมคิดว่าเกื้อแค่เพื่อน แล้วก็บอกไปด้วยว่าไม่ต้องรอเขาไม่คิดจะมองเกื้อแบบอื่น งั้นแสดงว่า ผมไม่มีหวังใช่ปะ แล้วก็วันนั้นที่คุณบอกว่าอยากได้คำตอบหลังจากเจอพ่อกับแม่ ผมโอเคนะ ผมน่าจะให้คำตอบได้ ได้ ไป ผมไปส่ง He's so happy. อะไร He's so happy. I'm fucking gonna be bursting out into tears again. I don't know what. เฮ้ย Oh. พี่ยูผู้ชายในงานแต่งอีกนะ พักใส่แหวนแต่งงานให้พี่ยูแล้วอ่ะ ขอบคุณนะครับ ที่ขอน้องแต่งงาน ขอบคุณเหมือนกันครับ ที่ตกลง Oh my god. Sorry. I go through it. ตอนเด็กๆทิมเขาเป็นคนยังไงล่ะครับ ตอนเด็กบ้านเราลำบากมากค่ะ เขาก็เป็นเด็กที่ชอบทำตัวเป็นฮีโร่ทำทุกอย่างเพื่อช่วยที่บ้าน จนพ่อกับแม่เลยต้องขอว่า พ่อกับแม่ชินกับความลำบากแล้วทิมดูแลแค่ตัวเองก็พอ ดูอย่างตอนนี้สิครับกำลังจะได้ดูแลแฟนแล้ว แล้วรู้หรือยังครับว่าเขาเป็นนักต้มตุ๋น Oh. หาเงินมาใช้หนี้ ก็โซครับเรื่องนั้น เขามาหลอกหลานผม อากงครับ นี่มันเรื่องอะไรทีม ผ
this was ขอโทษครับเพราะเป็นอย่างที่เจ้าสัวพูดอะไรครับ ทิม ขอตัวนะครับ ป้ามาถึงแค่อยากให้ครอบครัวเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอะครับเมื่อก่อนครอบครัวเราเคยมีความสุขกว่านี้เยอะมาก แต่ทุกวันเนี้ยป้ากับม้าอายุเท่านี้แล้วอะยังต้องไปเป็นลูกน้อง ไปใช้แรงงาน นอนในห้องเช่าแคบๆทิมรับไม่ได้จริงๆครับทิม แล้วทิมคิดว่าป้ากับม้าจะมีความสุขไหมลูกทั้งนั้นที่ลูกออกมา มันมาจากอะไรพวกเนี้ยป้ากับม้าทนลำบากดีกว่าลูก ถ้าจะให้ลูกต้องทำอะไรแบบนี้ Oh my god, Junior. Fantastic actor. And to think some people don't like him as this ขอ character. โทษครับ I'm like, ทิมจะเลิก Al, you already พา did. กับม้าไปให้ทิมได้ไหมครับ ทิม ต่อไปเนี้ยทิมไม่ต้องพยายามทำอะไรเพื่อป้ากับม้าแล้วลูก ป้ากับม้าเนี่ย อยู่ได้จริงๆลูก ทิมขอโทษนะครับ Damn. Junior's great. You think I would have cried harder at this part, but I'm like holding that shit in. แล้วขอขมาคุณโสพลด้วยนะครับ พวกเราไม่รู้จะชดเชยเรื่องนี้ยังไงเลยค่ะ แต่พวกเราเสียใจมากจริงๆนะคะ ป้าม้า ลูกขึ้นเถอะครับ อย่าให้ต้องถึงขนาดนี้เลย ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทิมเขาก็พิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดว่าเขาสำนึกผิด I think he wanted แล้วก็รักหลานผมจริง แต่ว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยสำหรับผม เขายังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะ แต่ผมก็จะไม่ขัดขวาง ถ้าไปจะให้โอกาสเขา จริงเหรอครับเจ้าสัว ผมยินดีที่จะพิสูจน์ตัวเองไปทั้งชีวิตเลยครับ ขอโทษอีกฝ่ายด้วยนะลูกและขอบคุณที่จะให้โอกาสลูกแม่นะ ครับ คุณแม่ Oh my god, I love these roles for these two so much. เลี้ยงได้แต่ตัวจริง I will say, although the grandfather still fucking pisses me off. Junior. Because that's him singing for sure. ขายบ้านแล้วก็เอาเงินไปให้เขานะลูก ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับป้าม้า He said sell the house and pay them back what? เอาเงินไปให้เขานะลูก Pay him back with that money. เดินทางปลอดภัยนะครับป้าม้า ไ
really quickly before we get to see this like final portion. Yeah, I love these roles. I love these roles because they're so different than what we've seen of both pairings, right? Obviously, um, of of not both pairings, what I meant to say of Mark of this pairing. Obviously we've seen like different roles for them outside of like their partnership, right? When they're like doing in another series as a supporting role. Um and those have been different, but I do like the complexity of this relationship between Tim and Pai. And I love that they're giving us this like diversity in work wise for a couple, right? Like there are moments when we're definitely like irritated with Tim on how he, scammed obviously Pai, and we feel for Pai obviously in moments, and then there's our moments when we're like kind of low-key like Pai, it's not that serious, not necessarily like upset, but when he gets kind of like overbearing when it comes to Nord, like each boy had each guy has done a fantastic job in like showcasing the complexity of each character is what I'm getting at, and I really really like it. So I don't understand like the only reason I bring this up is because some people I've seen like haven't really enjoyed Junior as Tim, and I think it's because like obviously like we saw him as the greenest green flag ever in FIFA, and I'm like, yeah, but I love seeing him more complex because I wouldn't necessarily say Tim is a red flag that went, I wouldn't call him green. I would say cautionary yellow. Or you can say that he's just yellow all around, right? He's more I don't even know how to put it into words. I really enjoyed Tim's character though. Like I like that. I mean, yes, I'm like cuz there's so much of him that you really like, and obviously at the beginning I'm like, "No," when we find out like how much of a con artist he was and how he was still conning multiple people and all these things, and I was just like, "Oh god." Cuz we do like him in the moments, especially when he's being very real and really being himself and not doing the con we enjoy. But obviously him doing this con in itself is like run, you know what I mean, kind of thing. But I do like this character overall. I do like this character a lot. And I love seeing them together. I was a little surprised so far like how quickly we got to like his parents. Now what I was going to say about the grandfather, although I don't really like the grandfather either, I do like in that episode 10 and 11 we have seen him kind of, once Pai broke down and he kind of took a step back and basically was like, I forget like that I am your grandfather, and like it's not about just the business and stuff, like I should have like been better. I do like that he owned up to it, and I do like that he's testing the relationships and is not necessarily like he's meddling in a way that is more of like, I want to see if you guys will survive and I'm gonna let you make your own mistakes now, which he should have been doing in the first place. And so I feel like the reason he wanted to get to know his parents was, one, he wanted to get to know the parents because obviously he met fake parents, and two, I think he's like, the only way you guys are going to build this relationship even more, and I think this is for Bai as well, is like obviously Tim at one point was going to have to come clean to his family, right? And so because he can't start this relationship back with Pai and not have told his family about the con and then expect Pai to be like go along with the rules of like, we're not going to tell my parents about this portion, you know what I mean? So I do like that they stripped everything completely down to the base ground and kind of are going to develop from there. So I will say that. I don't know if anything I just said makes sense, by the way. ส่งเจ้าสัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหม Oh yeah, what's your answer? เดี๋ยวไปคุยกับผมหน่อยได้ไหม Oh, my arm is killing me. ได้สิ This house is gorgeous. I don't want them to sell this damn house. นั่นแหละชีวิตผมที่ผ่านมาแต่ผมรู้นะว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างที่เอาไว้ใช้ทำร้ายคนอื่นนะผมจะไม่โกหกไปอีก
ไปไม่ได้เชื่อทุกอย่างที่ทิมพูดหรอกนะแต่ไปจะให้โอกาสทิมอีกสักครั้งก็แล้วกันกลับไปคบกันอีกรอบก็ได้จริงใช่ไหมห้ามเปลี่ยนใจนะ จริงแต่แบบค่อยเป็นค่อยไปนะ ได้ จะขอกลับมาเรียกว่าที่รักได้ไหม ก็แล้วแต่ Because he missed that though. So did we. Damn, Junior and Mark look like they just come off of like the pages of like a webtoon or something. Like, wow. Sorry. I'm ridiculous. ผมขออวยพรให้ชีวิตการของทั้งสอง Not telling us that. Oh, his hair's longer here. How much time has passed? แต่งงานอาจจะเพราะว่าอยากมีบ้านสักหลังได้ดูแลป่ายามป่วย แต่ที่สำคัญเขาอยากได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของป่ายเต็มตัวแต่งงานกับเขานะ Ooh, that color on him. Oh, they're gonna kill me in this finale. I'm not ready for this finale of this show either. I feel like I'm getting knocked around so hard this Saturday because I'm getting essentially well, 2, and if you do fast pass here on WeTV, then it would be the finale. But yeah, I'm getting knocked around like with 3 shows right now of ending this Saturday, and I'm just gonna be like, what the hell am I gonna do? Thank God Love You Teacher is still I mean, I meant to say this weekend, sorry, because I know this is a Sunday show, but I'm ending 2 of them technically in for me on Saturday, and then we have this one, and so like thank God we have Love You Teacher still, because Love Upon a Time, because if not, I don't know what I would do. I would be like just wallowing in a corner being with like post-series depression, and this one and Donkate or Doing With You is gonna kill me. Like I'm not gonna be able to survive watching these 2 go. But yeah, that's gonna be it for my reaction to the penultimate for My Romance Scammer. I enjoyed this. I loved it. Again, I don't know what came over me crying during the proposal for North and You, but I just like adore those 2. There's something whimsical about them, and that's what I think, like, they're so fun. They're so fun, and they have their serious moments, and they learn from each other. But I don't know. I think maybe they have a special place in my heart because I like, maybe on the not the same level of being like, no, because I don't even think he's dumb. Because I know like some people at the beginning were like, he's like kind of like aloof and kind of like goofy. But there's like something about North that I like. I don't know, like I love that character so much, and I love You for loving North, but also how he can be goofy, but obviously he's a little bit more serious in comparison. But I just think like it touches a place in my heart. I don't know, maybe that's why I got super emotional. I don't know, y'all know I'm a crybaby, so I cry over like the fucking wind goes wrong and they get teary-eyed, and then I'm like, whoa, like a simp. Anyways, let me know what your thoughts have been so far of the series. Did you enjoy it? Did you is there a scene that you're like, you know what, this didn't make any sense to me, like I wish we could go back and kind of explore that? Because for right now, for me, I feel like everything has clicked. There hasn't been a moment that I'm like, wait a minute, that doesn't make any sense, or like they dropped the ball on this part because it didn't make sense. But overall, I have very much enjoyed the series. I've loved the writing. I love the writing. I love the like these like little heart felt moments, and these like little lessons that they give each other, and then just like the real talk that they have during the episodes. I really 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 enjoy. Obviously the comedy is peak as well. I think the boys have been doing a fantastic job.
and it's visually just so beautiful and everything, and the editing. But yeah, I just really enjoyed this series so far. I cannot wait to see episode 12. I'm wondering how long that one's gonna be. Maybe we'll get another OST with all of them. You guys let me know for sure if that I know it's Junior, but I'm curious on who's doing these harmonies. I was thinking if it's not Junior, the for 2.5 seconds I was thinking that it was what are they called now? They have a name. Is it Philo? I don't want to butcher it, but Fluke, Louis, and Ford. For a second I was like, wait a minute, did they do an OC? It was just the harmonization, and y'all know them boys can sing. But anyways, that's gonna be it for my reaction. Let me know your thoughts and theories. Let me know if you're also enjoying this one along with me, and I will see you in the series finale on Sunday. I hope you guys are having a good morning, a good day, and a good night, depending on when you're watching. Bye.